Aka sistanwa San Felipe de Seq'e, jay uksa tuqita purnuqtaniraki, distrito 8 uksa tuqita. Aski urukïpanay jilata Sebastián, kamisaki, arst'awayañäni. Kamisaki jilata Freddy, kullaka Nancy, kamisaki. Waliki, waliki. Ch'atimutsti, kullaka. Ukhamaxa nanakama aniversario apasuwayapxä uksa tuqina. Ya. Pasiris purt'antaskän, ukat kullaka Nancy, janikankantixa, ukatxa. Hasta kutnuqantaskichaxa, entonces. Thuqt'awinakaw utji sista, hasta thuqt'awinakaw utji, jilata Freddy, radio jayt'awayäma, jumaru ukhamaraki kullaka, jumaru personalmente pini invit'awayäma, mayrurux jilata Freddy, invitata, pasir lunes invitata, Apóstol Santiago. Santiago, hasta pini qhaqhantapxax Moreno, hasta uksarak sarpini qhaqhantapxarakixa, uksa tuqinxa, walipini hasta purint'anipxani khaysa zona 16 Julio uksa tuqitsa, ukat jilatas vecinos, kullakas vecinas, jumanakar arunt'anipxsma kamisaki, walikisas, taqis waliki. Anchurasan San Gabriel askarakpachawa, jumanakaw ist'apxaraki jilata Freddy, kullaka Nancy, ukatwa purt'anta, jumanakar invit'iri, ukhamax sábado runanakax, walipini Morenos qhaqhantawayapxaxa, desfilenakampis ukhamaraki alwa tuqits mandantawayapxarakixa, hasta unidad educativa, Austria jupanakasa, jupanakas wali purt'anipxän jilat yatichirinakas, kullaka yatichirinakas uksaruxa, walipiniraki isthapt'asipxarakini ukatxa, Iglesia Católicanaka walipini uksan utjkaraki, ukat jupanakarusa, jallallt'awañäni, jallallakïpanay jilat kullaka, jupanaka anchurasana, uñt'asnipkarakista, ukatwa anchurasana, aka lunes urukïpana, purint'anitaski jilata Freddy, kullaka Nancy. Waliki, waliki jilata Sebastián, niyaw jilata Félix Choquehuanca Quispe, ukatxa Elena Cruz de Choquehuanca, wawanakamp ch'ikt'ataw, pasantes jay ukhamapxaraki, aka poderosa Morenada Central Apóstol Santiago, zona San Felipe de Seq'e, sector 8, jay uksa tuqit kullaka Nancy, yas kullaka Nancy, jupa guiat jutant'ani, nanakaxa yas naya Martino, jan uka ya Roger, jay Osot, cha Martino Pilpintut jutas, walispa ukhama jutant'apxä jilata Sebastián. Walikipini jilata Freddy, wali kusisiñaw, kusi Pilpintunakat jutant'apxäta, kuna sunakat jutant'apxäta, kuna ukatxa condorinakat jutant'apxäta, walja jilatakiraki past'awayapxarak nanaka 2010, 2011, 2012, hasta anchituraskama waljapini, ukatxa arunt'awañän jilata pasante, jilata César Conde, jumas arunt'atätawa esposomampacha, ukxaruxa jilata Víctor Campero, arunt'atätawa, ukxaruxa jilata José Luis Ceballos, esposomampacha, ukxarus arunt'añäni, jilata Pablo, ukas jumas arunt'atakirakïtawa, ukxarux arunt'awakirakiñäni, jilata, ukhamaxa Edwin Chuquitarqui, wat maymaray pasantawayupax, walpin qhaqhantawayarakix, presidentïkasin, jichhamaras ukhamaraki presidentïskarak, jumasa arunt'atarakïtawa, ukat jilata Félix, yas nanakarak compadre, ukhamay, uksa tuqinxa walipinix, wayt'asipkaraktxa, ukatxa nanakanxa, Pusurupi sarantawayanix kullaka Nancy. Wasuru ukatxa, viernes, sábado, domingo, lunes, recojo de pasante utjarakinix. Ukhamay walipin utjarakini ukat kullaka Nancysa, ukhamaxa, hasta nayraqatax, hasta pin thuquntkarakïtax, jilata Freddy, ukhamarakiw, ukat mayni jilatanakas, condorinakats, kun usunakats, purint'anipxarakini kullaka Nancy. Claro que sí, gracias hermano también por la invitación. Vamos a darnos una vueltita también por el sector. ¿A qué hora va a empezar la actividad folclórica, hermano? ¿Cuál es el cronograma que se tiene? Walikiw kullaka, ukankaskiwa, ukankaskiw, mä, ya está, uka ch'uqan ullart'atawa, ukankaskiw, entonces, ña, nanaka desfile mantantapxäma, llatunkurasuru mantantapxä, nir k'arisña walikirakispatix, nuwa, nir k'arisña walikit, suxtat mantapxä, phisqatun, na presidente, ukañas, suxta lurkta mantantapxirit, pero presidentekaraki organizarakinix mä, paqallq lurasarapinini, uksa tuqinxa, uk kimsaqallquchini, mä desfile cívico, uka mantantapxä, ukxaruxa, ya está, ukxarux wakt'isnikiniwa, ukhamaxa, aka folclórico, ukatsa, aka uksa tuqinxa, utjaskaraki, ukhama jilata Morenada, ukhama kullaka, uksa tuqin ullart'asmasa, aka programa, aka maymayu, utjkarakixa, kullaka Nancy. Muy bien, gracias hermano por la invitación. Ahí está. Van a tener sus actividades el sábado 26, domingo 27, hasta el lunes se va a extender también esta actividad folclórica allá en la zona San Felipe de Seque, sector 8, hermano Freddy. Ay, no, ya está, sarant'añäni, jichha sábado, sábado uruw entrada, ay, ukampi phuqt'asipxarakini, San Felipe de Seque, uksa tuqin. Waliki jilata Sebastián purt'aniwayta, ukhamasti sábado urusa ya está, aruskipt'askaña jan ukaxa, uksa tuqin jikisiskañäniwa. Waliki jilata Freddy, arunt'awañ munakrakta, esposa arunt'awayaxa, Silveria Calamani, apas, jupas arunt'atakirakiwa, Ramirito, Edgar, Rosita, Alchito, Nanay, jupas arunt'atakirakiwa anchurasana, aka Radio San Gabriel, purt'ankipana, purt'an sañäni, ukatxa khaysa cantón Villa Anta, provincia Pacajes, arunt'awañäni, ukhamarakiw khaysa provincia Camacho, uksa tuqitaw esposaxa, arunt'awañäni, ukhamaxa khaysa cantón Janq'uma, arunt'atäpxtaw jilanak kullakanak, khitinakasa uksa tuqin ist'asipkarakta, waliw ist'apkarak jupanakaxa, ukhamax walikïpanay jilata Freddy, kullaka Nancy. Gracias, hermano. Walik sawa.